ingin Partai Aceh nyoe bék gadôh di bumoe Seurambi Meukah nyoe, kareuna hék lagée Abi peugah bunoe. Nyoe partai geutanyoe. Ya, meunan. Nyoe partai geutanyoe. Meunan cit uroe nyoe lôn lakée bak droen, keupeue sabe-sabe neuyue cok PA nyoe. Ya, meunan. Nyoe han putôh ni. Insya Allah. Sabab Abi ka lheueh geupeugah bunoe, nyoe pat na deuh. Nyan iman ka na hinan, Islam ka na hinan, nanggroe ka deuh hinan, mirah, itam, putéh, nyan teurjeumah ka lheueh peugah lé Abi meunan. Buleuen nyan iman. Bintang nyan nakeuh rukon Islam. Apabila Aceh nyoe tajaga deungon iman, tataat keupada Allah Subhanahu wa Taala, pasti Aceh nyoe göt. Meunan cit Aceh nyoe apabila talakukan sesuai deungon undang-undang Islam rukon limong, pasti Aceh nyoe göt. Maka jih geupeugöt beundera nyoe kon keu gura-gura. Maka jih geuatô beundera nyoe sampoe uroe nyoe jeuet keu ulang thon keu-40. Uroe nyoe 40 thon ka seujarah GAM. Nyang meunan. Tujuan jih keu göt geutanyoe mandum. Uroe jih mi ci neu-eu, TK, SMA hana jilbab. Uroe nyoe TK pih hana peusok jilbab ureueng. Hinoe keuh demi keuseulamatan geutanyoe. Seulamat peue? Iman. Keutika nanggroe geutanyoe seulamat daripada iman, nyoe alhamdulillah. Ureueng Islam mudah mantong mi. Tapi meunyoe kon ngon iman tajaga, meukarat. Mandum meunyoe ureueng Islam. Tapi kareuna hana iman, meukarat. Kemudian ketahui olehmu, wahai seluruh kaum muslimin dan muslimat. Lôn dang di hadapan kaum muslimin dan muslimat, lôn jak peudeuh, kamoe jak peudeuh, kon kamoe sajan Rocky, tapi Rocky sajan kamoe. Bék teukesan sang-sang, ku Haji Hasballah geujak hu-hu teungku ho lam galak geuh nyan. I teungku na taloe idong bak droe geuh. Teutapi, pakon siap di teungku geunaungi beuliau lam sajan kamoe, pakon siap? Kamoe patin-patin droe, pion-pion ulama di Aceh Timu geutitip bak kamoe. Baroe Walid Nu seumpat neutamong. Kali nyoe jok keu Teungku Hasballah. Seolah-olah ureueng nyoe ka geutitip bak kamoe di Aceh Timu bahwa Teungku Haji Hasballah layak sebagai pimpinan Aceh Timu. Di tajak u Banda Aceh, lôn jak lam pulo, tajak u Lamno, jikheun ideh nyang bupati cit bupati Aceh Timu. Itanyoe tanak boh, mang cukup bangai. Tanak boh itu cukup bangai kita. Padahai igoe ipujoe. Menteri nyang hana keujadian sejarah internasional, menteri payah com jaroe calon bupati. Tapi di Aceh Timu, menteri com jaroe bupati. Bayangkan, siapa beliau? Maka ilôn lôn kheun ngon nyang profesor. Kon doktor, bah, aneuk jai kula doktor lom. Tapi profesor bisa jadi tanpa sekolah, berarti ka jeuet persoalan besar. Bisa jadi tanpa sekolah. Maka dalam halnya, lôn kon juru kampanye. Tapi lôn jak peudeuh droe bak ureueng Kuala, lôn mantong bagian daripada ureueng droe. Maka, pernah lôn berkarya di Kuala untuk memupuk atau membimbing keimanan-keimanan ureueng di Kuala. Sebab dengan iman yang kuat, kita sujudnya bagus. Dengan iman yang kuat, kerjanya bagus. Dengan iman yang kuat, mencari harta-harta yang bagus. Maka, Rasul yang pernah mereformasikan pertama adalah keimanan. Insya Allah, acara uroe sangat baik. Seluruh Panglima Laôt se-Aceh Timu hadir mandum uroe nyoe hanya untuk mendukung kembali Bupati yang pertama untuk melanjutkan tugas yang kedua. Ketika Bapak Bupati Rocky memimpin, peue nyang ka geupeubuet lé Kuala? Khusus jih Idi leubeh gét dan leubeh jroh, dan seluruh Aceh Timu akan dirasakan leubeh sejahtera. Dan harapan kamoe dari selaku Panglima Laut se-Aceh Timu untuk akan datang juga jika Allah mengizinkan terpilih kembali Rocky sebagai bupati yang kedua kali, adalah masyarakat Aceh Timu mayoritas nelayan yang sangat banyak dan hasil Aceh Timu adalah nelayan. Jadi hasil perikanan sangat banyak untuk ukeue tahun 2017 dan sampai tahun 2022, kamoe akan mengharap perhatian sungguh rayeuk kepada masyarakat nelayan seluruh Aceh Timu. Rambot dileuen meusaboh bak karang, rambot diblang meusaboh bak tangke. Bupati Rocky Waki Syahrul wajéb lom meunang, meusaboh hai rakan bék meucrebre. Calon gubernur bak panglima prang.